Witam was kochani, tutaj Mikołaj, czyli Oscarmonger. Nie będę udawał, że to jest moje pierwsze podejście w tę grę, albowiem jest to podejście czwarte. Albo nie włączyłem mikrofonu, albo się coś spieprzyło, albo się zacinało, albo się zesrało. Ale teraz już będzie wszystko dobrze. Jestem weteranem. To jest taka ładna nazwa, zamiast poziomu normal mamy poziom weteran. Jesteśmy mocni, jesteśmy silni. Wszystko potrafimy. A tu gówno. Często bywa. Zobaczymy jak nam pójdzie w tym Ghost Reconie. Obie poprzednie części posiadałem zarówno na konsoli Xbox 360, jak i na PC-cie. Bardzo mi się podobały, z naciskiem na wersje PC-towe, albowiem preferuję perspektywę FPS. Aczkolwiek nie mogliśmy ominąć tej części. Jako że kosztuje tylko 79,90. I podzieliliśmy koszta na 3. Przepraszam. Podzieliliśmy koszta w stosunku 40, 30, 10. Nie będę mówił kto ile zapłacił. Ja 30. Tak, gra się będzie teraz wczytywała ku mojej uciesze przez pół godziny, ale nie będę tego ciął, bo potem synchronizować to z tą kamerą, to można... Dziękuję, gro. Kurwicy dostać. Loading data. Nikaragua, Ameryka Środkowa. Nikaragua, rezerwat biosfery. Wybaczcie, nos swędzi na wódkę. Czy tam na złość. Jep! Call of Duty Modern Warfare 2. McTavish, Ghost i inni. Też ghosty. Naciśnij shift, by wstrzymać oddech. 5, 4, 3, 2, 1. Haha! Potęga kul. Lecimy duchy! Nic nie widzę, nic nie widzę, smoleńska mgła. Widzę! Padł. Jestem samym Fisherem. Bez mało. Nawet lepiej. Strzelam we wszystko co ciepłe. Niedźwiedź. Już zabezpieczam, już. Nie, duchu. Tego. A! Siwy dym. Co tam tracicie sygnał? Co wy tracicie sygnał? Ze mną tracicie? Roger, we're capturing. We'll do a comparison to be sure, but it's looking good. Copy that. What the hell? Predator, get out of there. A tu jeb, niespodzianka. Kto by się spodziewał? Atomówka, Call of Duty, Modern Warfare.
No tak. Nawet gra nie robi mi na złość, nie ładuje się pół godziny. Jestem w szoku. Major, gentlemen. We loading up? When we're done here. Our unit's never been hit this hard before. Why don't you just take a minute, share a word, say a prayer if that's your way. We're good to go, sir. Let's go get these Czarny humor. details will be on your MRT. Bez rasizmu. The bomb that killed our men was headed for our southern border. It paid a steep personal price to stop it. That's the cost we choose to bear for our nation. The cost that Ramirez, Allen, McGann, and Haynes chose to pay on our behalf. Their sacrifice was not in vain. Let's just make sure we don't have to make the same one again. That bomb had to pass through a lot of hands to end up where it did. One of the men in the chain, Gabriel Paez, wants to come in. Paez is a mid-level drug runner, a new kid on the block in gun running. Sounds like he bit off more than he could chew, and now he wants out. He claims he didn't know the bomb's target. Blah, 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 I don't care. Paez is a loose thread. Time to pull. Nie chcę wyzwań, nie chcę mapy, map nie umiem czytać z geografii, jestem cienki. Tak wiem, rzucę fajną kulkę, wszystkich widzę. Tak, jasne, oczywiście. O! Moja ulubiona część. Taki kolorowy. A zapisał mi mój preset ostatni bodaj. Z failowych podejść. Czy przyboczna też? Tak. Czujnik, strójnik odłamkowy. Jedziemy z tym koksem. Tak, chcę, już pędzimy, strzelamy. Call of Duty. Medal of Honor. Ghost Recon. Właśnie, dzisiaj jeszcze Call of Duty. Szumnie przeze mnie nazwane ostatnim dobrym Call of Duty. Modern Warfare. Krótka, treściwa, dynamiczna kampania. Price. Wąsy. A, można się turlać na boki. Turlać się, nie wiem po co się turlać na boki, ale dobrze, będziemy się turlać. Czulać kolbą można, to się przyda w multi, już nie będę tak często ginął. Osłona daje lepszą ochronę niż pozycja na otwartym polu, no. Jest w tym jakaś mityczna prawda. Nie można się kłócić. Boliwia, Sucre. Espera. No me importa, cállate ya. Ya te lo dije, Paez no está aquí. Ten pan jeszcze nie wie. Es que no apareció, no es un fantasma. Localízalo. Ay, idiota.
A czemu nie masz dziury w głowie po kuli? Banan. Łeb. Kurwa z drzewa. Overlord, this is Hunter. We're at the rendezvous, but no sign of the package. Copy that. What's the situation? Messy. House is ransacked. Paez must have bugged out. Sytuacja dobra, no. Understood. We'll track his cell and try to get a Mamy bronię z aureolą, taką bronię, matko. Keep Broń. and get ready to do some hunting. Nie mówimy broni, nie ma takiego słowa, chyba że chodzi o małe bronie. We've got Paez on comms. Patching him through directly. Mr. Paez, my team's at the rendezvous, ready to get you out. Uhu. GTA sukinsyny. Move to cover. Stay out of sight. Hold your fire. We need to see if there are any A, more around. spróbujemy to zrobić cicho. Deploy a sensor. That'll give us a better idea. Matko. Dostał sensorem, ale się nie kapnął. Dziwny chłop. Light contact. Right in front of us. Pap, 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 pap. Jep, jep, Target eliminated. jep, jep. I'm reloading. 12 o'clock! Moving to cover! He's down! No, panowie. Dziękuję. Czysto, w miarę cicho. We're secure. Nie było jakiejś rzezi niemożliwej. Dobra. Aha, jedyneczka, tak, okej, ogarniamy sterowanie pomału, pomału. There he is. Visual on Paez. Get a Whoop. sensor online. Hostile contact. Dead ahead. Protect the VIP. Engage all hostiles. A chcę ładną pozycję. Spróbujemy po cichu. Ja pierniczę. Prawie wyszło. Ło! Rzeźnia! Pole of Duty. A grenady mamy. Dwa tryby celowania, pomocne. Okej. Dachy, dachy, panowie. Co jeszcze? Aha, strefa oczyszczona. Okej, kochani, na dzisiaj to będzie nasz koniec naszej przygody z Future Soldierami, czyli żołnierzami przyszłości. Na pewno będziemy tą serię systematycznie i często kontynuować. Na razie.